Tenseur du facciolata. Origine épine iliaque antéro-supérieure. Terminaison partie proximale de la face latérale du tibia. Fonction abducteur de la hanche, fléchisseur de la hanche et rotateur médial de la hanche. Le petit fessier. Origine face glutérale de l'iliaque latérale en avant du moyen fessier. Terminaison grande tranchante l'extrémité supérieure face antérieure. La fonction abducteur de la hanche, rotateur médial du fémur et stabilisateur latéral du bassin. Un fessier. Origine face glutérale de l'iliaque en dessus du muscle petit fessier, terminaison grand tranchant de l'extrémité supérieure, face latérale, la fonction abducteur de la hanche et stabilisateur latéral du bassin. Pectiné. Origine face antérieure du sacrum autour du deuxième et troisième trou sacré, terminaison grand tranchant de sommet et fonction rotateur latéral et adducteur de la hanche. Le pectiné. Origine branche supérieure du pubis, terminaison face postérieure de l'épiphyse supérieure du fémur sur l'arcade pectinale. Fonction adducteur de la hanche, fléchisseur de la hanche et rotateur externe. Le long adducteur, origine branche supérieure du pubis sous le tubercule pubien. Terminaison tiers moyen de la ligne d'axe du fémur, lèvre médiale. Fonction adducteur de la hanche et rotateur externe de la hanche. Adducteur, origine face antérieure du branche inférieure du pubis en dehors du muscle gracilis. La terminaison sur le tiers supérieur de la ligne d'arbre du fémur sur la lèvre médiale. Fonction adducteur de la cuisse et rotateur externe. Grand adducteur. Le grand adducteur. Origine. Le grand adducteur est divisé par 3 vaisseaux supérieurs moyen inférieurs. Le vaisseau supérieur, branche ischio-pubien et le moyen. Le vaisseau inférieur en arrière du vaisseau moyen sur la face postérieure de la tubercule ischiaque. La terminaison du vaisseau supérieur, face postérieure du fémur sur la branche de la trifurcation de la ligne d'âpre. Le vaisseau moyen sur la face postérieure du fémur sur la lèvre latérale de la ligne d'âpre. Le vaisseau inférieur sur l'extrémité inférieure de la ligne d'âpre et sur son épigondyle médial. La fonction adducteur de la cuisse et rotateur interne. Le gracilis, l'origine branche inférieure du pubis et déborde sur le corps du pubis. La terminaison muscle de la patte doigt sur les quarts supérieurs du tibia, face médiale. Fonction adducteur de la hanche, fléchisseur du genou et rotateur médial du genou. Le carré fémoral, origine face latérale du corps du ischio, le long de la tuberculosité ischiatique. La terminaison, l'extrémité supérieure et postérieure du grande tranchante. Fonction adducteur de la hanche et rotateur latéral de la hanche. Diosphoas, origine, corps vertébraux de T12 à L5 sur la partie supérieure inférieure de la face latérale et les 10 intervertébraux attendants sur le processus transverse L1 à L5 dans la fosse iliaque. La terminaison, petite tranchante à son extrémité supérieure. Fléchisseur de la hanche, le droit du fémur, origine, épine iliaque antéro-inférieure, bord supérieur de l'acétalum. La terminaison, tendon quadricipétal, tendon qui se termine sur la rotule d'une partie et sur le tibia d'une autre partie. Fléchisseur de la hanche et extenseur du genou. Le sartorius, origine épine iliaque antéro-supérieure, la terminaison, muscle de la patte doigt, quart supérieur de la face médiale du tibia. La fonction, fléchisseur de la hanche, abducteur et rotateur latéral de la hanche, fléchisseur et rotateur médial du genou. Le biceps fémoral, l'origine, le long biceps sur la tubérosité ischiatique, le court biceps tiers inférieur de la ligne d'âpre, lèvre latérale, la terminaison, sommet la tête du fibula, la fonction, extension de la hanche, fléchisseur du genou et rotateur latéral du genou, le semi-tendineux, origine, tubérosité ischiatique, terminaison, muscle de la patte doigt, quart supérieur du tibia, face médiale, la fonction, extension de la hanche, fléchisseur rotateur médial du genou.